Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ugbog gayam ti pagtungpalan ti ong to ti kukayam. Boss! Urayak lang na bang aran! Iti lamiis ti tanong ti bog! Nagpara iti unag ti kukayam! Sa dino ti ayandak ko marken lakay pitong. Sa bali man na panang sapul kadakwada. Dandani tayon makatakdam. Nang sa dinong agpaiso ti ayanda. Awan na pulos tao dito ay boss! Herodias! Nagkamanta nga ta di tagakaykaywan! Sinalbag. Boss! Ah. Herodias! Tumangat kayo! At tata, iti tapaw di bantay! Ayaw pa, Vicente! Dakas ka! Kanya kinaranin mo kaninanang! Ni Samara tinagtimag! Isubliyo ni nanang ka na kami! Oh, ni Samara? Boss! Si Bibiyag? Unak, tukupay si bibiyag ni Samara. Crisante, amo ko naapay nga adadak kumarken na kay pitong dito'y bantay. Ilamang dan Samara dito'y. Inalilaw dakdala kay pitong kan bakat siya nang. Anya nga ro ti aramitin tayo, boss! At dada iti tapaw di bantay! Sa dino, dinanipadan nyo kaninanang! Awan ti amok iti bagbagam Samara. Dumngag ka kanyak, Komar. Isukom ni Samara kanyak. Awan tina po na kay sumunak ni kumarken ka, Crisante! Isublim ka dininanang ko! Isublik ni Nana Sianang. Ngamsi ka, ti kasukat na. Ayop ka, Crisante. Dakas ka. Apay nga ramraman mo ni nanang. Pangasim, di mo pagaramidan iti dakas. Saan arumbang agpagpakaasi ka kan Crisante? Ano ba? Kasbili ni Boss Crisante kada tayo! No saan asumo ko ni Samara ken nakapitong kada tayo! Rautan tayo kada kumar! Iti tapaw di turod! Balagang katirong. Saan nyo agandaten ti sumangat? Gapot matay kayo amin. Ulitak nagpagpag-aasikan ka, Crisante. No saan mo nga ipangag ti pa nagpagpag-aasik? Kanang itaramidam, Samara. No kaya't mo makita as si bibiyag pa'y ni nanang mo. Kas kinunami, Crisante. Sumuko kayo kinila kay pitong. Saan kami asumuko ka na kayaw? Pangasi, oh! Saan niyo ang patayan ni nanang ko? Samara, saan ka nga agpagpakaasi ka na kwada? San ka apa-apa kitirik ng Samara? Awan kadakwata ni Nana Sianang. Rotandak ka na di kakadwang birong. Saan ka kaya't na Samara kung nakay pitong isuko? Patayin niyo idan! Saan? Da kayo tirang mga matay! Sa balin ti makikita ka, Samara. Makatutlaw na yan. Inusar ng tinabilig nga armas ngayon ni Kumar ken Kuana. Anya nga tangagpaisom tinaramid a Crisante ken ni Siana. Si bibiyag pa'y nga ta. Oh, tinasayat. Umasidig iti ayan da Kumar. Nukas pangarigan lang. Agsubliak iti baba. Kumlap kayo kakadwa! Nabilag na iti armas na Samara ken nakapitong! Sinalbag, apayasan kayo pumalas. No saan da kahit ti sumuko? Patayin yun nila kay pitong. Ano Samara, Crisante? Si papalubos ka kadi? Apatayan milangan? Nila kay pitong lang ti patayin nyo. Idatagyo si bibiyag kanyak ni Samara. Lukas na nga, Rod. Surutan dak ka dagiti kakadwan tirong.
Agarudok tayo asumangat iti bantay. Anya! Saan ama kaabot ti bala ti paltugyo iti ayan da kumar? Ngam nabilag darmas na Herodias! No saan ka ngagtignay? Si Kante patayak! Agararudok dagiti pasurot ni Crisante. Babaan iti panangidaulo ni Herodias kadakwada kumar. Isagmak ni Crisante dagiti tao na. May patungpal laang dagiti panggap na kata Samara kan lakay Pitong. Dagiti awanan baen. Anya teramidan tayo kumar. Saanan anaskan adamagam ken komar dayta. Patayen tayo ida. Ama Pitong, aginot tayo ti bala. Nabati itilugan tayo ti daddo maabala. Di may singasing ko. Kabayatan na sumangsangat pa lang dagiti pasurot ni Crisante. Ngay dauluan ni Tirong. Aglibas kayo. Agsubli kayo langan iti patad. Kat sa pulan yaw no sa dino tinangilimangandakin ni Nana Sianang. Saan ina bakit? Masapul amamuan tayo no sa dino tinangilimangandakin ni Nanang. Makamu kayo nga rudan kadakwada. Inakitiayan ni Crisante. Ina? Ay, saan da ka pakadanagan? Umuna kayo na pumanaw dito'y bantay sin minublan. Agkikita tayon tulangan ni Jay Patad. Matay kayo, sakbay ang makasangat kayo. Nakaruskos na kita tunga kakatuwag. Kapuiti pa nagpaputok nila kay Pitong. Pagpungtutan nakday taala kay Pito. Basit kaklaan. Rung-rung-duak dagiti tortolan na. Lulong! Crisante! Lulong! Ibagan mo sa dino tinangilimangan niyo kininanang ko. Saan mo na makita pa ni bakat siya ng Samara? Malaksid no sumuko ka kada kami. Ada ka digad ka ni nanang ko, Herodias? Agpili ka! Sika? When no tibiyag ni bakat siya ng. Si kagayam tinangilamang wino ng pakamag kininana siya nang. Apay ngin ramraman mo, Herodias? Apay ngayon magamday ta. Numangag na ka ni Boss Crisante. Sakit diti ka si Herodias. Aguli magkatirang. Saan ka makibiyag? Kayat mo? Napatayan ka? Ha? Amom ka dino apay, kumar? Basol yo kini Samara. Dayta Samara tinayat mo sana siya. Iso amasapol amatay ni Samara. Matay daken ni bakat siyanang. Kan uray nila kay Pitong. Ang tartaran ti sukat ko. Nagsakit. Salbag. Tinagkapta kita yapon ti kayo. Pingawan magdan. Anya na jay. Apoy. Nauram. Kasta ti kinabilag ti arpas ni Samara. Ano napunta na ka mga nagsita kuman. Nakabapupang dagiti kapusor. Napilag ni Kumar. Apay nga awan ti kasta nga armas ni Herodias. Apay nga ramraman da kami kadatatang gananang Herodias. Awan basol ni ka. Hukam lang ni Kumar. Basta isublim kanya kinanang ko. Nang sikate ayatan ni Kumar. Iso ano kayat mo pa'y asibigyan ni nanang mo. Sumuko ka kanyak. Wano namatay kayo adwa. Awan ti basol ko kang katat no sumuko akan ka. At least kayo kakatwa. Ayaw kayo kinila kay Pitong. Saan kayong to nagkikita kada siyanang? San mo nga ibusin ti balat ti armas mo, Samara? Tatang, itudyo kanyak tarmasyo. Samara, pumanaw tayo pa lang dito eh. Sa pulin tayo tinangilimbang dakin na nasya nang. Ano tayo, Jay? Doon na kayo abakat?
Ha? Bruha? Anya nga tano ilamas ka itiway, Crisante. Hoy! Da kayo! Anya tara ramitan nyo! Patayin nyo tayo ta, bruha! Nagayon yung pangamatay! Balsan nyo! Ayok ka, bruha! Agan kayo amang ibos itibana dagiti ang gibos antiki nagdagas mo! Talaga pagpungpungtutan Samara. Masiggan ka lang, patayin ka. Tulungan na kami dito, itirong! Herodas! At dati bruha! Boss! Agpagkat ni Boss Crisante at nakano ti Bruha bakit ti Rojas? Tulungan niyo ti amo yo. Siya akong ti makaamo kadak kumarkan Samara. Angam na bilag ti Bruha! Awan bibiyang ko. Uray patayin na kayo amin. Kasta kagayam si Rojas. Tirong! Anya pa lang ti pagmulmulang na ng tirong. Nagsartingan na nagpaputok na kumarkan sa Mara. Amangan no naglipas dan. Son amabalin amalipasan da ka. Patayat da Samara kan lakay pitong. Nakadanon tayo matlangan dito tatang. Agina na kayo pailang kanama pitong. Bareng mauray tayo pa ni inabakat. Talaga anay dumduma ka aparswa ka na kami at tao, kumar. Nagadayo ti pinagnatayo. Ngam kaslasaan ka na banaw ka. Kumar, saan laban nung timarikiriknak? Naglalo ka apong tutkan pa nagtanag. Ni Herodas gayang tinangilamang kininanang. Nalagip ko timpok kaw mo kini Herodas. Kanya nga ta tinaramid tahan tatang. Sapay ko ma, ta si bibiyag pailaan ni Sianang. Ama pitong. Mabalin ka di apanawan na kami pailang kini Samara. At dalang napatag apagsaritaan. Awanan da kumar dito. Napananda kadala kay pitong kan Samara. Mabutang dapat lagay kanyak. Ang nagpartakdan ang naglipas. Sakbay ang makadayuda. Masapol ang mapirukak ita. Patayin kayo kinila kay pitong Samara. Kan masapol ang mapukaw ka. Tapno mabukod ako ni Kumar. Wano saan? Uray ni Kumar. Godasak! Boss! Nananaw kayo! Awan mati Bruha! Siya kaditi ka sa pulang. Saan mo ka di anang nagdayjay? Boss, at nagayag ka bakit? Ngam saan ko makita? Kangatwa! At nakati makita yung bakit? Nangag yung adda nagsaw. Hoy! Sika, bruha! Agparang ka kanyak! Patgan ka itiday ka kidaw mo Crisante. Naglada na Bruha, boss! Nya pailang tar aramidan nyo. Kamagan nyo tayo tabakat! Kaya ang makasidag kanya. Boss! Paltugan nyo! Paltugan nyo kakatwa! Sakbaya nakapagpaputok dagiti pasurot ni Crisante ngayon daulwan ni Tirong. Nakadayo akon. Sanda kinaduan Herodas anang arayat kini Crisante. Kinamat na lakit di da Kumar. Pinasayat. Partakak pa'y timag na. Herodas!
gagayam dito, oy. Ay, sa dinaw, tinangilang mga kini siya nang, ha? Saan yan to, amamuan? Si kaabakit ti umuna amatay. Nakapaglisi ka. Ngamday to'y manan. Sika nga angin. Mala, ako pam ni Rojas. Hindi mapaspasama ka niya. Sige, pisampay angin. Itayag mo ni Rojas. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti mapaspasama ka niya. Dahil ka di ipagmagaday di abruha nga alipugpog. Higante nga alipugpog. Amang igot kan mang pulpuligos kanyak. San amabalin akas to'y ti jarko nga disoy ti daga. Marungrung to ak lakit ti. Naskan amaparmag ko day tangali pugpog. Gimingat ti panagtayag na. Agalwad day day abakat kanyak. Addan to aldaw, apa nagsango mi mana. Dusan tayo ang mauray ni inabakat. Muna tayo nagsubli patad. Sige, Kumar. Nas ka naman sarakan tayo ni Nanang sakbay nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Kumar, ni Herodas ka di atalaga, tinangilambang kan sanang. Ina, adda ka gayam. Sakbay, pumanaw tayo dito'y bantay, sin minublan. Agsublita pa lang iti gukayap, Kumar. Mangitugot tayo tinabilag nga armas mo. Bas! Namin ato na pimatog kami. Ngamsaan may masarakan tiruangan ti kuweba. Kasanupay nga rod. Ang makasubli tayo, itinagapan tayo. Bas! Manabsok! Tinanom! Limo nga matatagos ni Herodas! Naimbag, ta nakasubli kan Herodas. Kunak nga niya tinapasamak mon. Apay, anya ti problema yun? Saan may masarakan ti kuweba? Naminato kami na pimatog katagiti kagatuak. Oh, sinalbag. Masapol atong palendagdag iti pasurot mo. No ipilit yun ti mapan iti kuweba. Amangan no saan kayon amakaruwar as si bibiyag. Nadalusanan ti sango ti ruangan ti gukayab. Uraya sino ang maisarong dito'y. Makastrakdan dito'y gukayab. Sana napalimot tinabayag ang nagpaingak. Manipod dimtingak dito'y ina. Talaga aman nakabalin dagiti man nagdakdakes. Ngam no magnapay dito'y da Crisante. Masapul nga wanan ti makarwar kadakwada si bibiyag. Ina, anya ti kahit yung asawan. Kumar, usaram tinabilag nga armas mo. Apang gabor ti ruangan ti gukayab. Rigayam day tapasot ti bantay. Sige, ina. Malagip kumanad ni Nanang mo. Kabayatan ang nakalugan ta itilugan ni Kumar sa Mara. Umuna nga ilulugan ko iti daytoy alugan. Idi kaduak ni Nanag mo anang sarungkarken ka. Tata, makasangit ka makalagip ka ni Nanang. No sana ga po iti kinaagom da Herodas. Ay, dan tumat la pagpatinggaan ti kinadakas da. Kumar, kasla nagsardan to ilogan mo. Wan,
Insad din ko tilugan ko iti batog dagiti napukan ni na kayo. Masapul asa napakairanudan dagita ni Crisante. Ay, kalbaw ti kalawaan apas sa ti bantay si Minublan. No adda tayo jay balay. Kasla umas asok ti bantay. Ah, Kasla mapapuyan na kita truso. Wan, isublat ko adadaulen dagiti lugan ni Crisante. panulungak da ita na panunot mo, Kumar. No madadal dagiti lugan da. Saanen akas karina ang makasubli da ijay patad. So dagijayan ti truck ni Crisante. Masapul ang madadal da amin. Nakatapawon day Rujas kan Crisante ti tapaw ti bantay. Amuda ti nararamid da. No nagnada kumay ti kuweba, sandalakin din na makarwar asi bibiyag. Kasla mo ni Rujas ti nararamid da. Nay matangak ti naramid ni Kumar kadagiti troso kan kadagiti trak. No mabaybayag da Crisante dito'y bantay. Ad-ado ti panawon da Kumar amang sapol kinisyanang. Saan moten ang mausar ni Herojas ti lugan na. Talaga saan kun ama usar tilugan ko? Diya kun mapatayabay. Aramid na ito, iti ang bruha. Talaga na banugag. Itala nga mapadasak da ito. No saan aga po iti ayat ko ang magdakomar kan lakay pitong. Talaga patayak tayo dyan lakay. Apay adimsag ka matitilugan mo, Herojas. Saan kun ama patayabay? Apay! Boss, awanan ti. Nagmamayan dagiti kayo apinukan dagiti kakatwag. Aramid lakit di tayo dyan ako martay ito. Yan dagiti. Lugan tayo boss, awantan. Anya? Amurantan boss. Oo, kasano pa yung makaawit tayo ita. Naskan ama agaw ko ni Samara kan Komar. Agpagpada kayo lang kini Kumar ngagmauyong kini Samara. Ni Samara latan? Samara! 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 Apay ang makagura ka, Herojas. Nagtulagan tayo di. Para kanyak ni Samara. No saan ka pailang asumardeng amang ibalikas itinagan ni Samara? Sikati umana amatay, Crisante! Datayo laang itay ijay bantay si Minublan. Kasla pagbiit laang dagiti napasamak. Ay, italaang amadlaw ka. Nalulum gayam. No itay pailangan di bantay si Minublan ang nalulam. Kunak nga no tudo itay. Ay, Apag isulaon na iti kinapuskol ti ulap, iti panagampayag tayo. Bareng awan ti nakadlaw ka na tayo. Samara, ama pitong. Amangan no kayat yu apalabsan tagpatnag dito kalapaw. ay, numabalin Kumar. Agtignay tayo kuman amang sapol iti nang ilummangandakan siya nang. Agina na kayo kumapay laang ama. Winmat nga paiso tatang. Madanagan ak mangyat na pasamakan kininanang. Ngam agina na tayo. Agtutor kayo kumatatang. Pilitan nga umyan tayo dito pantay. Para bangunan tayo di agrupat inton bigat. Barang agsip nga tupay lang inton magkasalog tayo. Awan ti sabali apagpilyan nyo. No saan ati magmag na. Iso ang magkapong tutlaunan ni Boss Crisante. Pasol ni Kumar tayo ito eh. Aga-asem ti kawatiwat ti taliyasatin tayo. Nakapagpagkat pa ti dalan.
Nakapagsarita kayo ka din kini Crisante? Amunan asyak ti akin nakam iti panagpukaw ni bakit siya na. Hindi pala nga pagdamdamagan na Herodas. At damanan nga agatap nga damok iti panagpukaw ni bakit siya nang. Ka? Mabutan ka? Pagsaud-sudan na. Ibagak anak kayo ti kasarita na. Kalkalpasyo lang nga nagsarita ka ni Herodias. Sinalbag ka tirong. Ni Herodias ka din ti amom. Boss! Nanda ngayon lang tati amok, boss! Idi pa'y pinagdamagan ka. May panggap iti panagpukaw ni bakat siya nang. Saan ka na makabagulbud ka niya? Anay ko! Ha? Kas na bagsatyang ko, boss! Limandok di gamgam niya! Uray man kiti patayin ka itan. Langgong ka. Boss! Ni Herodias, ti kasarita yo! Yakpay kaya ti manay, boss! Pangasi, boss! Pumanaw ka niti sang wanak. Ang mga nudyak makapagtapal ka't mapatay ka. Boss! Ang payabinay bay am ni tatang arimwar ngagmay may sa Kumar. Ang mga nudakas ti mapasamak kan kwa na. Ingawid ko. Apagbit ka no lang ti panakisarita na kini Manong Tasyo. Daytan. Talaga atakas ni Crisante, Kumar. Awanan ni Baak. Adda ka nung nakakita ka ni Crisante. Anang patay kan Baak. Kaasimat. Sayang, nakagagagat at tulong kada kayo. Anyat basol na. Nagpupungtutan talakit eh. Ado una yung tinayramraman. Isu abasapol nga agpating ganti kinadakas na, Kumar. Mabali na puno ti patapatan. Nagpupungtutan ni Crisante ni Baak. Kalpasan asan na kayo nakita kinipitong ide. Agpada kayo kinipitong anasingad kini Baak. Manipod dim tangak dito eh. Nagbali na gayim ko. Adon tinapas sa makina. Panawan nga agpatinggat kinadakas ni Crisante. Mapampanunot ko. Kaslasan nga umno asinursurwak da sa marakan ama pito nga pumaltaw. Sinagutak pa iday tinabilag nga armas. Kasla kanunuak ti panagibalas da kan panagbalinda a kriminal. Adalintag dagiti tawa rumbeng apagsumbatan ni Crisante. Tidakas na sumagmamano ka dagiti agtuturay ti mangkalkalog iti dakas nga ramid na. Kan karbengan dati mangsalak ni Betty Bagida. Ngam kahit ni ama pitong tagibalas. Uray ni Samara. Kahit na magtiagibalas. Ngam adapay panawin na maliklikan ti panagibalas ta. Masapol na masarakan tayo ni Nana siya nang. Tumulong ka mang sapol kini siya ng Kumar. Inton madamdama hagtignay tayo na. Sakbay ang makagtingdak Crisante kan dagiti pasurot na. Katsapay ko ma. Tawan ti dakas ngay naramid da. Isuda kini Herodias. Uray anya ter aramidin nyo. Saan nyo amabirukan tinangilang mga kanibakit siya na. Ni Samara laang ti kasukat na. Ngamatay tang agina. Kabayatan ti panagina tayo. Sa ituloy tayong tumanan ti agdalyasan. At daw napatag pagsaritaan ta Herodias. No may panggap kini Samara. Saan mo nga ituloy, Crisante? Among akagulugkurak ni Samara. Anya talaga ti panggap mo kan siya nang. Awan ti bibiyang mo dita. Lagi-lagi pam. Tangal ko ti biyang mo. Kat no anya ti kayat kong aramidan. Iso ti matungpan. Ada yung tinapang na tayo, Kumar. Kaslawan mas to papagturungan tayo. Ibagaking ka na ito Samara. Marigatan tayo amang sapul kan nanasyanan. Tana Herodias niyang ilimbang keng kwa na. Kasapulan ka din ay sukat ko ti bagik tap na may spal ni Nana. Saan?
Saan mo nga ramidan dayta? Kumar, Samara, may sak nga engkantada. Ngem kas lamarigatan tayo amang sapul kini siya nang Aramidin tayo amin nakabaalan tayo ina. Nang lang nga banti tangatang. Ang mga nagtudo. kumita tayo pa lang iti paglinungan tayo. Subliak ni Pitaw. Dahil ti pagsalugan ti dalan, ako mamang iti kalsada. Nakasipsip nga ta. Gapo iti kinangisit dagiti ulap iti tangata. Agtunon sakit din. Saan ang mabalin ang matudwan tayo? Pardasan nyo ti Magna! Nasipngat ti dalan! Boss, agar bisan. Agtudo talagan. Gumalis lakit di ti dalan. Partakan nyo pa iti Magna ti Rong! Tugas! Agar sa dalan, bro. Boss. Umay kayo iti asidag may kanhirodyas. Bayabayon dak! Adda lang arutan. Apay ang masapul mo pa'y laang dagiti taong. Siyak ti makaamukan ka. Ngam saan mo asuptiyatan ti kayat ko. Boss. Uray pa'y patayat ni Samara. Oh, agtututo lang arudan. Dahil tapay lang ti bagam hirodyas. Awan bibiyang ko nagtudo. Uray mairaman amay layos ti balay mo, Crisante. No anya ti imbilin ko. Iso ti matungpal. Boss. Pumipisa ti Todo. Nagayos sa titalan. Oh, Pantag ti managayos ti Todo. Manibot ti Magday. No kaya ti makaawid as ibibiyag ti Rom. Paspasan nyo ti agunay. Anya ti imasitgan. Kat makataktak ka iti panagsarita may kini Crisante. no kaya't nagkakasarita hirodyas. Ijay balay. Ngagsarita ta. No? Adda pa'y balay asang patam. Malayusan ti si bubukal nga ili. No malayos ti balay ko hirodyas. Adol lakit di ti matay. Awan ti bibiyang ko. No ado ti matay, Crisante. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay nga minasan kasi murot kada Samara kanila kay Pitaw. Uray ka sano kapigsa dito do. Sana ka man ano, diti kalapaw. Kaslada yung adidigrada ito'y panagtudo na itinapigsa. Kanasaysaya at kumano adda kay tibalay da Pitaw. Tamangan mo saan na may gawid ni Samara. Katrumaot dito'y balay da Crisante. Rumarak tumad lang na madamdama. Kasangpot nga tanta Crisante, kanda giti pasurot na. Ay, ang kuyong danto arumwar inton madamdama. Tamapanak iti balay ni Crisante. Nakapimpintas da ito'y agundaway. Iti iraraot ko iti balay da Crisante. Ngam inyo na'y unay ni Samara. Asakbay asimrag iti kwarto na. Asa anak arumrumar. Ken impalagip na kanyak. Ani Herodyas kanaw ti akin nakam iti panagpukaw ni Sianang. Kayat ni Herodyas ani Samara ti kasukat ti biyag ni Sianang. Manipod dimteng da Komar ken Herodyas. Nariribo kan dito'y lugar may. No apay nga inramraman da kami. Boss! Umininom kayo matiarag. Wag. Ayop day di ako, Mar. Nung mabalin la kumakaramkamak. Boss! Oray sakit kaya't kumati uminom. Mariknak matilamisan, boss! At daman damagat kan ka, Tirong. Asino ka din ti boss mo? Boss, sinalunsod mo manan kanyak daytay di. Ammom lakit di.
no sa dino tinakailumangan ni Bakasyanang. Masapol asyak ti makapasuko kini Samara. Ket may patungpal kon tinabayagan a panggep ko kenkwana. Sa nung aruday daw eh. Napudno ani Herojas tinangilamang kinisyana. Marigatan tayo lakit ti amang sapol no sa dinaw ti ayan na. At dalang agpungtot ni Ama Pitong. May salang ti amok a pamuspusan. Tapno masarakan tayo ni Nanasyanang. Kasaritak ni Herojas. Amangan no agrangit kayaw. Namin adon ang napasamak dayta. San nakakabaalan. Ang kasanang nukidawon na ni Samara ti kasukat ti pan nakawaya-wayan siya na. San ama bali na mapasamak dayta, Ina? Sinusuruam nagpaiso da Samara kan pitaw nga mang salakneb iti bagbagida babaan iti panagusarda iti paltaw. Adda pa intid mo kadakwada na bilag nga armas mau. Mawatak lo niya ti pampanunutin nyo. Saan akabaalan ni Samara ni Herojas? Isu ati pamuspusan lang. Kasaritak ni Herojas. Dawan niya ti pangpanggapam. Si kanti makamaw kumar. Adala may sakit daw kada kayo. Kabayatan ti pan nakisaritak ni Herojas. Dakay kumapay lang ti makamo kadagiti akama. Amok, adda pang panggapan adda kas ni Crisante. Uraysan mo nga ibaga. Talaga akas ta ti aramida. Urayam ka din Herojas ijabang ka. Wino mapangkay ijabalay na. Danunag ni Herojas iti balay apag nanaadam na. Gaputam at maturog pa lang ni Samara. Da kayon ti pagpakadaak. Mapangkul kasarita ni Herojas. Dungatat agkuyog tayo laagad kumar. Naskan nga iruar ni Herojas. Palubusan na kuma ang makisarita nga muna kingkwana. Sikati makaambaw. Angam no saan mo amaalokoy ni Herojas. Uray pakatayakon. Sige, Ama. Agsubliak mo't laadagos. Ay kumar. Sapay kuma. Takadwam ton ni sanang inton agsubli ka. Ay, nagsarita kami kini kumar. Asyak pa lang ti makamo kada kayo kin Samara iti dakes. Apang da Crisante kan dagiti pasurot na. Padasan da. Uray agpipinatay kami. Amo ka nakasagana kayo kin Samara mang salak nebi ti bagbagiyaw. Ngamado ti pasurot ni Crisante. Nabilag mo ni Crisante. Iswa kasapulan da. Ngam nataltal gud tayo sakit dino iti bangkag ti pagkamangan tayo. Sige. Mapantayo ka da Samara ijay. Nalawlawa ijay. Apakikinamatan tayo kadakwada. Apay ang nakabaybayag kayo tirong. Kaya't ko amapan kayo iti balay da Ama Pitong. Kat idatagyo ida kini Samara kanya. Boss, atay dyan ni Kumar! Saan ani Kumar ti manglakpad kada kayo? Una. Mabait lang. Boss! Ada ka di sa bali akabutang mo? Ada ka di bilin ni Herojas kan ka? Boss, di kayat ni Herojas! Kat isog ko ni Kumar ni Samara. Katukat ti pan nakawaya-waya ni Nanasyanang. Saan na mabalin ang mapasamak dayta? Tungpalan akon. Nudi mo kaya takabilan ka. Boss! Nyapay lang arte raramidam. Boss! Ako na kan! Boss, mabanagan! Amo no, asino titong palit kadakwada ka ni Herojas. Sa tino nga tatinang ilimangan ni Herojas kini Nanasyanang. Awan unay pasikot-sikot iti balay ni Crisante. Anya na kita.
Nagdakkel ang lobo. Naturad ka talaga niya. Nanamaak mo ka di, abirukam ni bakit siya ng kanya. Ngamaan niya ka di, ti kondisyon kan ka. Isuong kanyak ni Samara, kasukat tiwayawayan ni bakit siya nang. Sakbay nga datag kuking ka ni Samara. Kaya't ko ti makasigurado. No talaga nga daking kanina na siya nang. Kan si bibiyag pay. Apay nga katawa ka, Herodias? Natay ka din ni na siya nang? Humanaw kam! Agsublikan to inton kaduam ni Samara. Saan ko nga iso ko ni Samara kin ka? Kaya't mo talagang ang ginungaw ta. Si katirumbeng ama ungaw. Gapot at dakas ka. Ikarigata ka makasalita ni Ari sa Koreas. Tamangi baon iti mangalakin ka. Uray pa'y pagtitinulungan dak. Da kayo ti ungawat kumar. Kukwa ko ang tilubong. Agbagtit kan, Herodias! Unay matanti pa nagsasaw ni Boss Crisante kanyak. Oh, awan da Samara kan ama pitong nito'y balay da. Ang mga nasakbayan dati idadatang mi. Anam sana mabalin nga gawid kami. Adi mikat ba ni Samara? Ang mga nurong-rong doon nagnibos. Sa pulmi da. Ang mga nuadada ija bangkag. Oh, ni Kumar lang amin tikabutan ko. Salbang. Ay, nalulumpay laang titangatan. Kasla agtudo manay na. Ay, nakabutbutan launay. Nakalbon ti bantay kat mga nagregay no napisa launay ti tudaw. Dahil nga agpaiso tinakabutbutan. Dahil padamag iti radyo itay bigat. Nga ado ka no alugar tinalayos. Gapo iti panagpatpat nagapanagtudo na. Ada sumbungad alalaki. O nagtupay nga talina kahit pitong niti pangkakakatwa. Katwa na ni Samara. Diptiraw na. Kandag iti kakadwa na. Napagbidutan na ka. Asika ni Samara. Ay, napagad adito iti pakirangitan tayo kadag iti pasurong ni Crisante. Iti panangay dawlo ni Tiraw. Ay, nasaysaya at numapantayo ang kamang iti bangir abantay. Samara! Pidutom dagiti armas mo ken bala. Agpakamat tayo kadagiti pasurot ni Crisante. Saan na kami na kayo talayan? Saan kayo ang makasidag? Galit ka lakay! Lumaban ko yung kaya ma! Sige ka doon, paltukan nyo ita! Ay, alay, agawa niya magparikin ni Samara bitaw. Ikang kay tigundaway, Herodias. Inton maminsan ngagkita ta. Agawak ni Nana siya nang. No, kabaalam asapulan, itinangilang mga kenkwana kuma. Herodias, Mapanak na kamitan anabilbil ka. Kan bantayan anaimbag ni Samara. Taamangan no di mo mapuutan nga adakan niya kon ni Samara. saan mo amaramid data, Herodias? Apay kiti na saan? Iti mismo nga imatang niyo kinila kay Tito. Apatayat ni Samara. Anya. Nagkamang da Samara kan Herodias iti kadamurtisan. Agrigat tayo mat nga roti agtaray ka po iti panagtodo na iti rabi. Hangam nasken amay datagmi ni Samara kan ni Boss Crisante. Patayan mi nila kay Pitong. Makaamun doon no makakura ni Herodias kanyak. Isudan ton kan Boss Crisante ti agsalita. Yung, kailangan ta nagpukaw da Samara ka na mapitong. Dada lang iti po, tagadi tamurtis kaglam namang. Agsipot kayo na yung mag. Palpalto ka na tayo. Hindi tayo tapon, di tamurtis, di nagkapon, di katalbong.
Sa ligaw-gawan nyo tayo tapon, Tita Murtis! Oh! Salba, ganda na punta na katuami. Yak na si putan tinagkapan na dyan albong. Oh, saan naman ba rin na pagkayayaman na kami? Saan mutlangan ang makasubli datirong? Ang mga nulim mabanday di alakay pitong. Uray patayan da kuman. May datag dalakit din sa mara kanya. Aging inom ka manan, iti nasangar ka sante. Malamin ka kadipay lang, kapu iti pan nakakutur mo, iti rabi. Orayak datirong. Anang kamagkada sa mara kan lakay pitong Herodias. Amangan no awanan ti mauray mo, nga agsubli as si bibya, kadagiti pasurot mo. Anya? Amom kadi, adinanon nak ni Kumar. Anya? Kinasarita nak, nga isubli kon ni bakit siya ng kada samara kan lakay pitong. Ngam imbagak manin, ani samara ti kasukat ti wayawayan ni bakit siya na. Saan? Itad mulangan ni sa mara kanya. San kon anadanon da amapitong kan sa mara di balay da. Awan damot iti bangkag. Napalanda. Kinuyog nga ta ni inabakatida. Anang sapol kan na siya na. Adda atap ko. Amaysa ka dagiti higante allobo anak kita kiti pagnaudan ni Royas. Ti ayan ni nana siya na. Anya nga ta no alilawag ni Royas. Yapan ko ni Samara. Ngam, si bibiyag pa'y nga ta, ni nana siya nang. Anya nagitsay, aranipak, di ba? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Sinalbag. Timot la makasublin datirong. Agkuyog tan arumar Herodias. Mangibaunak ti mapan mangtulong ka datirong. Awan ka din ti panagtalot mo, kinitiro. Ang mga no nakibiyang da komar kan ti bruha. No nagtitinulungan da ida. At dapay nga taggaway da. Saan kan amang ibaon iti pasurot mo, Crisante? Siya kun ti makamo. Ngem imbes akid daw nga ibaratok ni Samaraken ka. Si kan ti mangipabarato kanyak. Anya? Agtugaw ka lang, Crisante. Oh, Ituloy mo ti aginom iti ara. Aging ga iti makaturog ka. Kat enton makapuot ka. At danton iti sangwanam nila kay Pitong. Saan akayat ni Kumar nga irukman ni Samara kasukat ni bakit siyang. Talaga nga ayat na tayo chay ababahin. Amangan pa'y kitin no gayan ayat na. Saan amabal? Isu nga ipamuspusak ama kamag ko ni Samara. Kat ipabuyak kada Kumar ken lakay Pito. No kasano apatayak ni Samara. Mangibato kayo mananiti granada! Tapno sigurado na matay nila kay Pitong! Hindi niya masal tinaglamangan ni tahan nila kay Pinong. Matay kay talakay! Ha? Anya na jay? Mas nagitim patuyo granada kakatuwag! Agtaray kayo! Nusan kayo pa lang nga pumanaw, Tirong? Da kayo ti matay. Kaya't yung kadi abangkay kayo amin na makasubli di balay ni Crisante? Ni Kumar? Asino ti katuana? Ti bruha! Ulitag man ang tibalag ko kada kayo amin. Kadagiti kakadwam, Tirong.
Pumanaw kayo no diyo kaya tabangkay kayo amin nga agsubli iti balay ni Crisante. Awalan kayo itibain! Patayin kayo! Ayun ka, Lakay! Nagalit ka! Nalabersan ti ginadakas mo! Rumpang namatay kayo! Maudin na panang banlaag ko kada kayo tirong. Nuad na mapuntaan kada kayo ti paltog ni Ama Pitong. Marunaw kayo! Partakan niyo pwede maglaga ka to nakabutbutan na talaga kalaban ni Kumar! Kan nabilag ti armas na Lakay Pitong kan Samara! Saan tapay na dyan, bruha? Partakan niyo! Kaya yung araw ti tumapo, ha? Diyak pa'y kaya ti matay! Boss, ano masama tayo? Ay, naniro dyan, boss. Sigurado kayo! Ang mga no ti bruha kat nagpamarang mananapinta sa babae! Tirong! Ha? Apay nagtartaray kayo kadagiti kakadwa. Ni Hero Jas Paiso! Apay anas daaw ka nakakita kanyak, Tirong. Kwa Hero Jas! At dada sa mara kan Lakay Pitong iti katamurtisan! Kadwa na da Kumar kan ti bruha! Anya? Kat mabutang kayo mata? Umay kayo! Kadoandak! Siyak ti makaamuk ni Kumar kan dayjay at bruha! Mabuteng midlagayam dagiti pasurot ni Crisante Kumar. Nasaysaya at kumapay. No kadwada dayjay a Crisante. Tapno aggibosan ti kinadakis na. Nabilag ni Crisante akas ken ni Herodias Ama Pitong. Ngam kunam ati bala dagiti armas nga intad mo kada kami kan Samara. Kat dumapo ti mapuntaan na. Wan, ngam nasiglat. At damot armas na manipod iti murtong dagiti ramay na. Kumar! Samara! Pitaw! Sumungad dan! Dati raw nga. Saan dan sa amabutang amatay? Kadwada ni Herodias! Ni Herodias nga agpaisaw. Siyak ti makamok ni Herodias. Amok na niya ti panggap na. Nakarit kalauna yan Lakay Pitong. Saan ka ba sitlaan apa naglibros yo? Kat matayan ni bakat siya nang. Ayop ka, Herodias! Dakas ka! Isoblem ni Sialang! Awan ti basol na kada kayaw! Basol na! No apay ada kayo tidadakkan ni Samara! San kayo nagsasao? Ama Pitong, Samara. Siyak ti makisarita kan kuana. Ulitat manan ti balaag ko kada kayo. Kan nagsarita kami itayan kini Kumar. May panggap iti kondisyon ko. Ani Samara ti kasukat ti panangwayawayak kini bakat siya nang. Sigurado ka away-awayam? Kan imbagakin ka. Kahit pa makita ni Nana Sianam. No awan mo't dakis ngay naramid mo. Saan ka arumbang makikondisyon kanya Kumar? Kaya niya taramidam kini Samara. Awan bibiyang mon iti dayta. Iso nga isukom langan ni Samara kanyak. Nagangaawanan kay tibain, Herodias! Apay nga iramraman mo dagit agina, iti kinadtakas mo! Imay ka dito yung lubong may, tapno mang riribaw! Damagam kini Kumar no apay Lakay Pitong. Awan bibiyang may iti problema yung Kumar! Saan na kami nga iramraman? Waya-wayaan ni Sialang! Waya-waya ak ni bakat siya nang. Ngam ni Samara ti kasukat na. Dahito iti bagaking ka, Herodias. Isokok ka ni Samara. Nukadwam lakit din ni Nana Sianang. Ulitak, awan karbangam amang kondisyon kanya Kumar. Siyak ti matungpal. Samara, sumuko kan kanyak. No kayat mo pa'y amakita ni bakat siya ng asibibiyag. Saan nakapagpungtutan Samara? Maminsan pa'y apaputukan nak. Talaga asan yun amakita ni bakat siya ng asibibiyag. Kasapulan ang makibiyang akon Kumar.
ang tinulong ta amang papanaw kin Herodias. Sige ina. Samara, ama pitong. Da kami ti makam mo kini inabakan. Da kami ti makam mo kadagdi pasurot ni Crisante. Kitag lang no saan kayo mapilitan na pumanaw. Talaga nga aunan pa inta kiti pasurot ni Crisante. Anya nga tangag paiso tinapasamak na siya na. Nakaadayon da Samara. Kanda kiti pasurot ni Crisante. Ngayon daulwan ni Tirong. Dagiti dadakkalakay ti tamorte sa anapuntaan. Mag-uramdan. Ngam, kasan nga tangag paison. No ipay-paiso ni Herodias ti pangtana. Apatayin na ni Nana siya na. Dayta, napigsa ti angin a pinataod ni Inabagad. Inutan a maidap ti apoy. Kalata pimig sa tiangin, Herodias. Nakipyang lakit ti manan ti bruha. Ti ayop a bruha. Saan tayo apumanaw? Aging ga iti saan tayo akadwan ni Samara. Agsagana kayo kadagiti kakadwan. Dumarot tayo iti ayan da kumar. Herodias, uray da Samara ka na mapitong kat napilag ti armas da. No saan kayo pala pumanaw? Daytoy, di para ka na kayo. Kagadwa! Aglingan tayo! Amangan lumaksit tayo at oras! Aglata! Kayo kami kaya pumanaw. Ayop ka bruha. Daytoy ditandaanan nyo. No saan nyo pala nga isuko ni Samara? Saan yun ang makita si bibiyag ni Bakatsyanang? Kan kabaulang akam magan ni Samara? Daytoy ditandaanan nyo. Kung nagmano na bilang ni Herodias, napaay kami matanangkan magkan Samara. Saan kami apolosan nag-aasid na gitiayan dakin lakay pitong. Pardasan nyo pa'y timag na tiro. Matektekanan ni Crisante ang mga uray kada kayo. Nalaos laki diti pungtot na. Nangruna ta na paay tayo ng kamagkan Samara. Saan nyo na problema dayta? Siya kun ti makaamo. Pagpungpungtuton nak nila kay Pete. Kaya't nan sa abang kayan ang makita na ni Bakatsyanang. Herodias, sa dino ka ni tinangilim mangamkan na siya nang. Apay agam-damagam dayta. Ilibas mo. Kat idatag mo kini Crisante. Tapno iso timang pasuko kini Samara. Kwa? Laglagi pon pero. Siya kun ti amo. Tenggal ko ti biyag mo akas kini Crisante. Uray maamuan nyo tinangilim mga kini Bakatsyanang. Saan nyo akabaulan nga ilibas? Kasano nga tangag paiso? Ni paiso ni Herodias ti pangtana. Kapatayin na ni Nana siya nang. Agsang sangit manan itay ni Samara. Dandani pa kit din sana makasngaw. Gapoy ti panagpaparaw na. Tilang pagtanaga ka. Amangan no kaguranak ni Ama Pitong. At dadagiti nakita ka dadakkel alobo. Iti unag ti balay ni Herodias. Amangan no may sa kadagitjay. Tinangipupukan na kinanasyana. Sinalbag, nakabaybayag kayo. Ngam saan nyo anak kemag ni Samara? Ha? Boss, nabilang na iti armas na Samara kan lakay pitong.
Napuuran ti kayo ang napuntaan iti ikamda. Ani? Ang kadwayo ni Herojas. Bas! No apay nga imbaon mo pailanganin dagiti pasurot mo, Crisante. Amom lang arudan, asaan da akabaalan ni Kumar. At dapay ti bruha. Saan ang mabalinda ito eh? Dunaskan asyak ti aggunay amang kemag ni Samara aramidag. Sikat ti makamo. Kita atla, no saan da kayo apatayan amin da Kumar. Kan nabilag ti armas dagiti agama. Kunak mat asya kun ti makamo kini Samara. Tapnoan niya! Patayam? Awan ti bibiyang mo na niya ti kayat ko nga aramidan kini Samara. Laglagi pang Crisante. Tengel kon ti biyag mo. Bas! Traidor ka, Herojas. Ngam saan ang mabalin nga agbaligi ka iti dakis apanggap mo ken Samara. Tirong, Bas! danggap ana imbag ti bagak. Masapul ang masikapan tayo ni Herojas. Unaan tayo iti dakis apanggap ni Herojas. Bas! Agina na kayo pelang kadagiti kakadwam. Siyak ti mangidaulo kada kayo inton madamdama. Masapul ang maipanguspunan tayo akam magan ni Samara. Bas! Nakasaga na makilaban da Samara ka na mapidong. Nalaing da pumaldog. Sinursuruan lakit tita ni Kumar. Salmag ka! Diyak kayat titakrot apasurot. Kayat mo tapatayin kalangan, ha, Tirong? Mas! Nabilag ti armas na kijay nga gama. Intad lakit din ni Kumar na kijay. Sikapan tayo ita. Dahito iti tandaan ng Tirong. Masapul ang makamag tayo ni Samara. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Unaw di ko na ni Kumar. Adaw ti datak kalalobo dito'y unag tibalay ni Herodias. Saan agagakay dagito'y alobaw? May salakit day ka dagito'y alobaw tinakaipupukan ni Sianang. Saan asi ka ti makalapad iti panggap ko kini Samara, Crisante? Saan mo apakay ranudan na di babae? Gimkengan ni Herodias. Makapuntaw. At tan sa sanda nagkinaawatan ka ni Crisante. Pabatagag ti may salubaw. Pinta ti may sadak kalalobo! Kasan na napasamak na ita? Agparangak ka ni Herodias. Siya kinang pabata kiti may saka na kiti lobo. Ruha? Kasan mo anak kastrak ka dito'y? Ado ti mabalin mo adamagan kanyak. Saan aday ta, Herodias? Amam amay saak nga engkantada. Hirwar mo ni Sianang, no di mo kayat adadaulag amin dagita lobaw. Sige! Aramidam! Sikat timang patay amismo kinibakat siyanang! Panagkunak. Nataltalgat ti kasasad tayo. Dito'y tayo laan kat namortisan. Mangaramid tayo ti kalapaw. Paglinuan tayo. Saan na tayo lakit di hingin ka ni Crisante? Ngam Kumar, ang mga doon niya tinarami din ni Herodias kaninanang. Hurain tayo ni inapakat. Tingkantada tinagtignay anang sapol keng kuana. Iti unag ti balay ni Herodias. Adda ni nanang itibalay ni Herodias. Ijay tinangilang mga anak ni nanang. Nugas na, Kumar. Intayo danunan ti bruha ijay. Masapul asaan tayo ngagtaktak iti oras. Ado ti dadakil alubo iti balay ni Herodias.
At apag amay sa kadagiti lubo tinang ipupukan na kininana siya nang. Iso asantay ko ma, ngagdaras udos. Anya pa lang aramidom si Kabro, ha? Pabatakam aminin alobo, tapno matay mata ni bakit siya nang. Kita, nasanda ka akagura kan ilunod ta sa mara kan lakay pito. Hamok akayat naklaan nga lirawan, Herodias. Masapol la maparmag ko day ko'y agang ganda. Tapno mapilitan ang mangirwar ka ni siya. Maminsan pa'y ang mangipugsuak iti apoy mataykan. Kasta gaya maya. Bimka ki may salubaw. Sige! Maminsan pa'y naipakat mo ti bilag mo kanyak si Kabro, ha? Ti lobo anak ay pupukan ni bakit siya ng tibapat takakon. Amak akayat nakla nga butbut ngan, Herodias. Irwar mo laangan ni siya nang, no di mo kayat amay sa kadatati maungaw. Sikati ungawa? Ay maglakit din ta nakapaglisyak. Ngam, saan ako na makita pa ni Herodias? Sa dinon tayan mo! Saan asyak ti karkaritan? Patayan ko ni bakit siya nang! May siya manin alubo ti Bimtak. Saan nga agang angaw ni Herodias? Nakasagana amang patay ni siya nang. Boss! Awanin da sa mara ken lakay pitong iti balay da. At dadalakit di, di kadamortisan. Wanoy di da paikit din aglimang. Salbag. Saan dak ama ilimbangan da gajeng agama? Sige, lumugan kayon. Tamapan tayo di bangkag. Ket ano pan tayo da? Boss! Patayan nyo da sa mara ken ama pitong. Oh, Boss! Oh, kaslamag sa ti panagangas ko. Natungkol sa amat ti paragpag ko, boss. Kaslalim mandok na kitigam-gamyo. dayjay ala kay pitong ti patayen nyo tirong. Kamagan nyo asibibiyag ni Samara. Anya, Boss! aggunay kanuno patayen kan tirong. Boss! Alalawag pa lang diyangas ka, boss. Sige ka katwa, mabantayon. Kasi tibili ni Boss Crisante. Masapo lang magtayo ni Samara. Imbaga kada Samara kena mapitong, asika tinapan iti balay ni Herodias. Tapno berugan na ni Nana siya nang. Pudno ki ko na mga ado ti lobo iti balay ni Herodias. Sa nyumot akad doon ni Nana siya nang. Anya tinapasamak. Inabakat. Ni Nanang, Dumngag kayo kini Kumar Samara. Nagrangat kami kini Herodias iti balay na. Impangtana apabatakan na ti lobo anang ipupukan na kini siya nang. ha? Kasanong arudan? No intuloy ko tinakirangat kini Herodias. Patayin na lakid din ni siya nang. Kat siya taon ti kagurayo kini pitong. Kumar, mapantayo iti balay ni Herodias. No saan tayo agkaraw? Amang ano napatay to ni Herodias ni Nanang. Uray duwa talaangan ngagtignay Samara. Babaan ka na gito'y armas nga inted ni Kumar kadata. Kabailan tamot nga taapar makan ni Herodias. Saan
na tayo ang mabali na baybayan ni Kumar, tatang. Kumuyog da kan ina bakit. At saga na kayo nga rodan. Kumuyog ka na tayo ni ina amapan iti ayan ni Herodias. Ngumay sa lang ti palagip ko. Santay ko mga agdardarasudos. Kumar, Sang kapasit lang pa nagbidot. Ang mga nupatay ni Herodias ni Nana Sianang. Ti awanan bain. Imbes ko mga agaramit iti pagimbagan me. Riribukan naman ti panagbiag me. Umay kayo na. Dakas timbong. Di pa nang suot ni Herodias kanya. Sigun pinagdamagak kadagiti pasurot ni Crisante na bati iti balay na. Indauluan kano ni Crisante, dagiti pasurot na, anapan ng sapol kada Samara, ken na kay Pito. Talaga kayat na nga unaan. May samot dayjay atiro. Saan ang mabalin? Agsagana ka ita Samara. Matnagkan kadagiti dakulap ko. Agsim tayo pala ang kagatwa. Saan tayo nga agdardara soto sa tumarop? Aglingan tayo kadagiti poon tita Mortes. Tirong, agalibtak kayo kadagiti kakadbam. Libaten tayo ida. Ni Samara lang ti kasapulan tayo. Nood na kundawayo. Patayan nyo nila kay Pitong. Boss! Ha, boss, ni Kumar. Sumursurot iti likudan na ta Samara ka na kay Pitong. Nakasagana ta. Kumar, Oh. at dapat ginaw ko at tao. Abangan no sinublian na tayo dagiti pasurot ni Crisante. Napigsat pa nagangot day tabro ha. Umanaw kayo. Awan tumat na tigaway yaw. Kakadwa, isagana yun dagiti armasyo. Pabutakan tayo day tabro ha. Mataktak tayo launa yan Samara. No saan tayo ang makaliklik kada Crisante, makigasang-gasat tayon. ang balitay nga kriminal na makapatay kayo. Aglablabasan ti kinadakas ni Crisante. Nagakitang! Ni Samara lang di kasapulan na. Talaga asandak na inggaan, tatang. O sarentan ti armas nga intad ni Kumar kadata. Ama Pitong, saan kayo nagdadali ti bala? Da kami ti makamuka ni ina, kada Crisante kandag di pasurot na. No kasta, umuna kami amapan iti balay ni Herodias, tapno isalakan mi ni Sianang. Kagatwa! Iyo'y palopo sa makalipas na Samara ka na kay Pitong. Lumaitkan kayo ng taway, patayan nyo lang talagay. Oh, Na kayo ti matay. Boss! Nakarit nila kay Pitong na nabilag darmas na. O at namat kastapantok ni Samara. Iso amarigatan tayo ang makasidag katakwada. Daytoyan ti kapintasan na gundaway tayo tirong. Ang amat dapat ako markan bruhan na pinagkakalaman tayo, boss. Liklikan tayo da Kumar kan day tabro ha. Sa likaw-kawan tayo ti yanda Samara kan lakay Pitong. Ngayon saan kayong nagpadpadlaw? Agan-anad kayo. talaga ang makapungtot launay ni Ama Pitong. Numabalin, umunadan ang mapan iti ayan, tinangilimbangan ni Herodias kana na siya ng ina. Napagad para kadakwada, Kumar. Mawatak ni Ama Pitong. Numataktak tayo launay. Ang mga nala daw tunti pa nang isalakan tayo kana na siya na. Ha, agar arudok na iti pasurot ni Crisante. Kaya't na tayo asalikaw kawan. Dagijay mo ti daduma. Boss! Aganad kayo! Man makibang kalaunay, Kumar! Patayin taga! Oh! Ago makamang patugkan niya Crisante. Agsaysayang ka lang iti balam. Sisinumpat dagiti ka ng buo. Sige, agi-inibos kayo. Numatay kang Crisante.
awan kan amang lapad kanya iti panggap ko kini Samara. Nagpilagan taga dyan nga armas. Iti daya apasit tinagkapuan ti kanalbo. Agsagana ka ita Samara. Umaya ko. Matnadsan kadagiti dakulang ko. Nagpaputok man ni Tatang. Uray awan mapunpuntaan na. At nagkaro iti kasamagan iti malikodan ni Tatang. Tatang! Iti likodan niyo! Ni Rojas! Napatay ng sabat ka ni Tatang ko! Tuy-tuy, tipuragan ka! Saan ka makaliklikitan kanya, Samara? Katay to'y pay! Dito'y apasit pinakangagak it pa naggasok ni Ama Pitong. Sa simbaro na naggasok ni Samara. Lalakid din ni Herodes dito'y. Anya tinapasama ka, ma? Kanayan ni Samara. Kala at adinarupnak ni Herodas. Ni Samara, awan mutan iti paglinglingutan na. Delikado na ito'y. Nagbaligi lakid din ni Herodes anang kemag kini Samara. Ti awanan bain, duadan ken siya ng abalod ni Herodas. Anya nga tati pangpanggepen na kadagiti agina. Adliat ipakariribukan nyo kinipitong kumar. Ayan ni Samara. Nagpukaw ni Samara. Nagbaligi lakit di anang kemag ni Herodas. Masapol asaan kayong agtaktak. Sakbay nga dadakas nga aramidan ni Herodias. Mapantayo nga roden. Patayin yon ni Crisante ken dagiti pasurot na. Tapno saan na tayo amalapdan. Liklikan tayo lang nida, Ama Pitong. Isuda pa'y apakataktakan tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uray ka sana ti panaggulagol mo Samara. Saan ka makaruta? Masakitan ka lang. Dagas ka talaga, Herojas. Ayan ni nanang ko. Kaya't mo makita ni nanang mo? Saan pa'y lang aday tati damagam kanyang Samara? Ti saludsudam kiti. No anya ti aramidak ken ka. Apay nga raramidam kanyang tikas to eh. Awan basol ko kan ka. Basol mo ti panangagaw mo kini Kumar kanyak. Sinurot ko ni Kumar dito'y lubong. Kaputay ayatak. Anya? Gapukan ka. Saan nga umanugot ni Kumar at tagikwaen mati lubong. Gatda kami ti agbalin arena kan ari. Iturayan mi ti lubong kan ti sibubukol ayon perso. Dagas tita panggap po, Herojas. Niya ako Diyos akin ko kati lubong. Diyak ka mo dita akun ko na madyos, Samara. Wayam-wayam ko man ni nanang. Agpapakaasyakan ka. Makitan, dagiti dadakkel ang lobo. May isa ka dagita lobo din ang ipupugam ka ni nanang ko. Buya ti aramidak. Nagudwa ti lobo. Managas ka taon. Awan ni nanang dita. Sino nga mintiag ko na? Nga adda dita ni bakit siya na? Dita ti pangipupukak kan ka. Kagadwa! Awan mata narimagmag iti aglawlaw. Napananan ta kiti kabusor tayo. Da Samara ken lakay Pitong. Kastamatan ni Kumar. Tirong. Boss! Awan tamatan. Nakauluni magtaglawlaw. Salbag. Nanggag ko itatikis ni Samara. Amangan no adda dito ni Herodas. Kat napatayan nila kay Pitong. Amangan no rin ni Samara kat pinatay ng boss. Kaya't mo ka di andanugin ka manan ha? Tauray matay kan Tirong. Boss! Salbag. Sige. Ituloy yung asawarin tiaglawlaw. Saan ang mabalin ang makaliklik ni Samara?
When no maipanaw ni Herodias. Nagadong aloobo ti adda dito'y unag ti balay ni Herodias. Herodias! Irwar mo ni Samara. Saan mong ilamraman? Datalang tiyag salita. Nakaulibag. Asawan ni Herodias dito. No nakamag na ni Samara, sa bali laki diti nang ilammagan na. Sa di naman ti mabalin at pangipanan na ina. Dahil tatisaan ko nga mo, Kumar. Nga bada na panunod ko. Pabagtakan tayo dagita lobo. No naipupok dita da Samara kena na siya nang. Amangan no madang randa. Uwan nga agpay sobruha. Amang nga mapatay mo pa'y ida. Kastoy nga rob ti aramidan tayo. Sawaran tayo ti si bubukol abalay ni Herodias. Kalpasan na. Siyakton ti makaamo amang pabetak kadagiti lobo. Adi madangranda sa maraken siya nang. Numay sa kadagiti dadakkel a lobo ti nakaipupukan da. Salbag. Kala nagpukaw ni Samara. Uray da Kumar kan lakay pitong. Saan tayo ang makita ida? Amangan mo nagbalikin ni Herodias anang kamagkin ni Samara. Hoy, Tirong. Anya ti itan tanamitin mo ha? Kaya't mo ka di tadirdirek tarupam ha? Boss! Amangan mo saan tayo anadlaw? Nga adda ni Herodias iti katamurtisan ni tay. Kat nagbaliki anang kamagkin Samara. Napatay na pa ingatan nila kay Pitong. Anya. Kat ni Kumar. Day tatisaan ko nga mo, boss. Traidor day jay a Herodias, Tirong. Mapanyo kita ni Herodias, hindi palay ko. Boss! Saan kayo kadi asumurod? Nabannog akon. Da kayo natan timapan. Ngem no adda ni Herodias. Mangibaon ka iti magipag-ammo kanyak. Ket da kami ti makaammo nga green ni Sut ken Herodias. Ban, boss! Itata napupukan iti dakkel ang lobo sa mara. Ditakan amaangsan. Aging ga iti matay ka. Siyak tumat lang ti pagtungpalan ni Kumar. Aging ga iti umanugot nga umungawon mi amin at at tao. Katagi ko ang miti lubong. Herodias! Pangasip na rukatan na! Kaya't ka makita ni nanang ko! Iti kinabayagan na nagpukaw ni bakit siya nang? Namnamaam, asi bibiyag pa sa mara. Anya ti kaya't mo sa ulit ni Naida, Herodias? Pinabay mo ka din ni nanang ko! Talaga, dagis ka! Basol yung kinikumar. No apay ang nagbalinak ang nakadaktakas. Awan baso ni nanang, Herodias! Napapay ngiramraman mo! At daman basol na winaawan. Kaya't ko ang maungaw da amin. Iso asaan kan ang makaliklik pa'y kanya. Saan mo ang makita da Kumar ken lakay pito. Isarunok apatayan ti amam. Andan to pagpatingkan ti kinatagas mo! Nabilbilag ka tayo, ti Diyos! Sige! Agkararag kay ti Diyos. Dawatem ang makarukat kay ti lobo anak kay pupukap. Tano saan? Maangsan ka aging ga iti matay ka! Nadadaalan na kiti amin na lobo ina. Ngam awan mo tenda sa marakin na nasyan. At dalakit di sa bali a lugar, anang ilang mga nakadasamara kan siyanan. Mga nood at dandakas nga inaramid na kadakwada nga agina. Sa pulin tayo na. Adating tangalugan. Abakan mo dagiti pasurot ni Krisan kay dagita. Sapsapulan dalakit din ni Herodias. Dagiti ayop. Ama pitong. Dumwig kay kanya ka. Mataktak tayo laang makirangat tayo kadagiti pasurot na. Pumanaw tayo nito eh. Magnatay tilikod. Huwag ngagpay sukumar. Napatpatag ti panang sapul tayo kada sa marakan siyanang. Ngam ti pan nakirangat tayo kadagiti pasurot ni Krisan kay.
Anya tinapasamak dito yung nagtipala ni Herojas kakadwa. Nagkadwa wara. Anya na kita natatahal. Aganat kayo. Amangan na masugatan kayo. Kasalanan na kala po, boss. Ha? Oo, nagdadakila po. Herojas! Binaon na kami ni Boss Crisante. Kaya't na kayo kanwa kasalita. Boss, kaslawan ni Herojas. Abangan no pod no anak magnan di Samara. Kat ilumlum mga natayon. Inakita ni ti kwarto na. Wano katuan na tugas. Isaganan di armas mo. Abangan no tangran na tayo. No awan ni Herojas ije balay ko. Sa di no nga ron tinagturuan na. Amangan no pod no anak magnan ni Samara. Kat inlimang na, boss. Tirong, Boss! agpudno ka man kanyak. Amok nagkadwa kayo ken Herojas. Sa dino ti ammom ayan na. Boss! Mamati kayo kumanyak! Saan ko nga mo? Manipot na kang magmaninana siya nang... Saan mi na nakita ba, boss? Salbag. Isukit din ti pinapatiyo, ha? Siyak ti pinabasol da Samara ken lakay pitong. Ket nagpaisuro da ken kumar a pumaltog tap no mapatay dak. Adda tayo manen, diti kabakiran, magsapsapol kini Herojas. Ngam awan masnop ang pagturungan tayo. Agkaplaneta kayo kan Herojas. Oh, Amom lakit din no sa dino ti paglimlimangan na. agpada kami agang ganait. Ngam diyak amo no sa dino tayo na. Mabalay nga ado ti sukisok na. Ken adda mabalin nga dapilig na, addi nakabailan. Ha? Kaslaan na tao ang nakada sa ijay. Ha? Wag! Kauday jay! Ang mga noon ni Samara mo't na ijayan. Pinatay kit din ni Herojas. Ni siya nang daytoy. Ninana siya na. Siya nang... Mangrugin nga group sa bangkay na. Nakalagladingit na ito'y nga ipupusay mo siya nang... Saan mo't laeng nga makita ni Samara ti bangkay mo? Da ito'y laeng ti kabailang nga araminan. Tapno maitabon ka na sayaan. Makipagladingit ak, Ama Pitong. Dakis launay ni Herojas. Anya ti basol ni siya nang tapno patayin na. Saan kayo ang makapagbayag dito eh? Amangan no makita na tayo dagiti pasurot ni Crisante. Ti aramidan tayo ita. No kasano ang mabirukan tayo ni Herodias. Mga nuuray ni Samara kat pinatayidan. Sakpay kumata saan, Ama Pitong. Siya nang... Sakbay ang mapagaramidan ni Herodias iti dakas ni Samara. Masapol ang mabirukan tayo. Adda atat mo. Ngadda pa kay naigan ti daduma pasurot ni Crisante. Iti panagpukaw iti ni Nana siya. Sipay ni siya. Amo dalaki dino sa dino tinangilang mga naidi. Siya kon ti makaamo iti dayta. Nakagsiim iti balay ni Crisante. Sige na. Ituloy mo asa pula ni Herojas. Nanyan ti tibarok talam. Ibagayo at dagos kanya. Agdatan dito'y igip ti baybay, Samara. Amom ka di, naanya ti aramidag ken ka. Apan nakuman. Uray anya ti ibagbagam. Patayin kan. Adala ko mamay sakit dawagan ka, Herojas. Kaya't ko makita ni nanang ko. Uray patayin nakton. Nadayta di pagaragsaran. Kaya't mo ka di makita ni nanang mo, amay san analamis sa bangkay. Pinatay mo ni nanang. Dakas ka. One! Dakasak! Amom ka di, nga ado ti naggugubat apagilian, kapo kanyak. Kat ni nanang mo, tinsublat ko
ko ang pinatay. Kalpasan ni nanang mo. Sikat isarunok apatayan. Nya pa na nakita ni nanang ko. Kat ni tatang ko. Abangan saan kami ngagkita pa ay. Talaga nga inlimangan na tayo ni Herodias. At dalakit di kankwanan ni Samara. Tirong! Boss! Pagsaganahan na kiti kakadwam. Sapulan tayo ni Herodias. Boss! Sa dino ti pang sapulan tayo kankwana? Oray sa dino. Bingayam iti talo ti grupom. Dua ta ti mangidaolo iti may sa grupo. Sagay samat ti grupo na dalmas kan tugas. Iti igid ti baybay ti pagturungan tayo. Sige boss! Agtignay kayon. Sakbay nga datakis nga aramid na Herodias. Wait boss! Kaya mamatay ka ba? Madamang agsagsagana dagiti pasurot ni Crisante. Tapno sa pulin dati ng ilang mga ni Herodias ken ni Samara. Aramatik tilugan ko. Tapno masapulan tayo ni Samara. Kumuyog kayo kanyak ama pitong. Sige, Kumar. Kaya't akalpasan ti panakatay ni Shanang. Sumaron umatama po ko ni Samara. Awan ni Herodias iti kabakiran. May salaangan ti mabalin na pagturungan. Mabalin ngagpaiso ti kunayo, ina. Kat anya ti aramidan ni Herodias kan Samara. Ilamas na iti tao. Boss! At datayon dito igit ti baybay! Anya tayo jay! Nagtakkalin na lobo! At na babae ngagtaktak dari ti igit ti baybay. Ni Herodias na jay. Ang amayan ni Samara, boss! Agsagana kayo. Isagana yung dagiti na bilag nga armasyo. Uray dagiti granada. O sarik ti bilag nga intad ni Herodias kanyak amang patay ko kankwana. Langin akan ito, Samara. Kanibus sana mon. Pataya bukon ti lobok. Kat inton makadanong ka itilaw. Pabetakag. Kat matnag ka iti mangliwang-liwang ataaw. Panagikis mo, Samara. Saan na kan amay salakan ni Kumar? Sige, higanti alobo. Tumayab kan! Traitor ka, Herodias! Lupatan ni Samara! Saan ka makibiyang, Crisante? Aglap-labas kang, Herodias! Masapol nga't patinggan, ginadans mo! Saan? Nabalputak ini apoy! At sa pilihan, dinagdapuan! Itay tayo kakakas na lobo! Pumuspos ko ti asok anang balkot kanyak! Masapol, amay pamuspusak ti panakatnag ko iti taa. Tapno masagsiban ti apoy amang balbalkot kanyak! Kasla, at amang igop kanyak! Ani ati! Ati tilawag! Ti ati tilawag ti mangigigop kanyak ang pangato! May isang alugan tilaw ang ti pagtaudan tilawag ang mangigigop kanyak! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. At ito, Samara, nakarwar kan iti higanti alobo. Anang ipupukan ni Herodias ken ka. Nawayaway ang kan. Agyang manatlawan ay kan ka, Kumar. Kunak na kanibusana kun. Dakdak ka ti basol ko kan ama pitong. Nimpalubos ko ngagbaligi ni Herodias itidta ka sa panggap na ken ka.
Umibad ka kan Kumar, Samara. Kagadwa, guyudan nyo ni Samara kan Kumar. Patayan nyo dahil tagang kanat. Saan niyo apang panggaban ti makibiyang? Ano dyan? Basta makulang ibagay ka. Kayat mo ka di? Asikati isarunok Crescente? Umaraw kayo ditoy! Manakibiyang ka, bruha. Mas! Mauro naman! Kaya marigata na kumanas! Kanta no saan kayo makagaraw? Daytoy pa'y... Boss! Anyat na pasamak kini Crisante kan kadagiti pasurot na. Nabalkot na iti asok. Samara, umaykan. Agawid tan di walayo. Katandak! Apay imbalugdak! Rombeng asong batam dagiti nagbasulam iti lobong, Herodas. Imbes at imulong kaken Kumar amang salwad iti nakaparaswaan tapno saan ama iramraman ang madadaal ti planeta tayo ngam limaban ka. Aray sa Koreas! Ni Kumar ti rumbang nga ipalod yo tanagayat iti tao! Naglabsing manan ni Kumar. Ngem dakdakas tinagbasulam. Tapinanggap mo at dadaulan ti lobong. Kaputa kayat ko at tagikwaan ti lubong! Kaya't mo atagi kain? Saan to ang mapasamak dayta? Dito'y tinakay kariyam. Apay anak ka barbara! Kasla maur-uram ti si bubukol abagig! Dayto'y ti pasat ti planeta akabaraan. Gapo iti tutulong mo ang magdadaal iti kabambantayan. Dito'y ka, Amadusa! Nakita ti pan nakabalkot ni Herodias iti adig iti lawag ang nagpalawang. Sa dinungatan tinagtungpalan na. Daya adigi tilawag, anak kita yo. Kenang balkot ken Herodias. Ketlawag manipod itilugan tilawang anang sukon ken kuana, ama pitong. Nakadanon da siguron iye planeta mi. Nagpatinggamot laeng ang tikinadakas na. Kumar, tatang, ninanang. Samara, Siya akong timangibagakan ni Samara. Noan niya tinapasamak kan siyanang. Samara, awanan ni nanang mo. Anya, Tatayin. natayan ni nanang. Pinatay ni Herodias. Nagranggasan ni Herodias. Nasaan day siya nagtungpalan ni nanang? Saan ko na nakasarita pa eh? Ultimo bangkay na saan tayo nakita? Ladinitik launay, Samara. Manggapon nga group sa tibangkay ni nanang mo. Idi nakita mi kan Kumar. Narangkas launay ni Herodias. pakawanan da kuma. Jak na isalakan ni Nana Siyanang iti kinadakas ni Herodias. Iso, tiga po na ngayon kalikagom mi. Ngayon tanong ni nanang mo. Nabaran ti darang tinit. Agawid tayon. Ang mga nusap-sapulan da tayo di pasurot ni Crisante. Uray da Crisante kan dagiti pasurot na. Masaapol ang maminggan ti kinadakas na. Makiinibus tayo kadakwada. Saan tatang? Awanan tiga po na nga ramidan tayo ti kasta. Taawanan ni nanang. Pilyan tayo lakuman ti agulimak. Samara. Ama pitong. Nuadala ko mamabalin tayo akamangan. Tapno sungbatan ni Crisante kan dagiti pasurot na tinagbasolan da. Uwan tatang. Saan tayo ngagbalin na kriminal? Saan tayo nga ipataw ti hustisya kadagiti ima tayo? Ikamang tayo da ito eh. Kadagiti pan nakabagi ti lintag. Kalkalpas mi ka na mapitong anapan kinasarita ni Kapitanina.
Inkarina kasarita na ti kabagyan na apulis. Tapno mabalod da Crisante kanda giti pasurot na. Tapno ikaro dati nagbasulan da. Dimtengan ti panawan. Amakot ko ti lemeng tagamang tapno maiwaras ka dagiti tao. Kasarita ta ni Ama Pitong iti day tabanag. Nalimod ko malaang. Ngem saan nga taday tanto timitsa, ti panagiin napal dagiti tao. Ket mangibunga iti panagpipinatay da. Ada kalintagam iti dayta kumar. Naadal mon ti kababalin dagiti tao. Anaagom iti kinabakdang. Gaputa dagadapitong tinangikalyanta iti gameng. Kukwadan ken ni Samara. Kasarita ta na imbag ni Ama Pitong may panggapit ti day tabanag. Anyagan ti sumaruno a panggipya. Mabalik nga talay na udak ko na kas engkantada iti bantay. Wino piliag ti makipagnaed kadagiti lumugar kas kagangay a tao. Kat sika kumar. Ururay ti panggedeng ni Adi sa Koreas. Kanayon ariklik na ti bagik. Ngem san pa yan nagsilaw dagiti na ikapot iti bagik. Amabaling ko ti makisarita kan kuana. Saan ka kadi amalidayat? Iti panagin na dayuyo kani Samara. Awan mabaling ko ina. Ad-adda malidayanak para kini Samara. Inayat nak. Ure amuna amapu kawak tumetla. Marik na kakasla na po kawan ti bilig nga intad ni Herodas kanyak. Anya nga ta tinapasamak ken kuana. Natay nga tan. Bas! Bas! Oh, apay tirong. Di mo natartry maanan ti manglukat itiruangan ha. Kurang dalangan na dadaalam. Bas! Saan mo kati anangag ti sirena ti lukat na kiti pulis? Umay tatayon kemagan! Anya ti sasawam? Kakadwa tayo dagiti polis. Ang maguray ka, isagana yo dagiti armasyo. Mas! Awan gaway tayo katakwada! Nagadaduda! Mas! Apay nga inidip mo matan ti radyo, Samara. No makitkitak ti radyo. Malaglagip ko lata ni nanang mo. Tata, naggibos matlahanan ti kinadakas ni Crisante. Ganda iti pasurot na. Nangag ko ti damag iti radyo. Natiliw ka nun dagiti pan nakabagiti lintag, ida. Rumbang laeng. Makaangas tayo ni tinalukay, tatang. Naggibusan ti kinadakas ni Crisante. Sapay ko matawan ton tiriribo ka mapasama. Sapay kuma. Ta ipawilan ti gobyerno ti panagpukan iti kayo iti kabambantayan. Kita ti bantay si Minublan. Kasla umas asukan. Nakalbo na peso, tatang. Awanan dagiti naggadakkel akayo. Kuma, maisubli dagiti napukaw a pinuon ti kayo. Iti kabambantayan, tata. Dadya alugan itilaw ang kumar. Saan sa matataylugan mo? Dimtengan ti panahon, Samara. Naikaro kung tinagbasulak iti pagarian mi. Agsubli ako ni ti planeta mi. Maiturod na kapanawan, kumar. Saan na kay ayatan? Ay ayaten ka. Ngem may labsing iti paglintikan mi. Nga gayata kiti tao. Santang agpata. Aglang lang nga ka na tao. Linabsing mo ti paglintikan yun. Sige, Samara. Sapay ko ma. Tanatalina ayan ti lubong niya. Kumar. Mapanakan. Nakalugan ni Kumar itilukan na ilaw ang. Dajayan. Saan ko na makita?
Inot nun ti panagpukaw na itilawang. Sipod nakasubli ka dito'y pagarayan tayo, Kumar. Kasla na unag ti pampanunutan. Palaglagip mo kadipay laeng ti lubong ang nagkapwam. Agyamanak na nakasubli akon di ti planeta tayo. Uray ni ti panagriknak. Kurang tinaramidak. Tapno may patungpal ko tinang ibaunan nyo kanya kida ka. Inaramid mo amin a kapaulam, Kumar. Basol ti tao ti ininot apan nakadadaal ti lubong da. Ket agtultuloy ti kinatakes da. Gamkas la adayo ti sungbat mo iti imbagak. Adali nabsing ko apaglintikan nyo. Nagayata kiti tao. Ni Samara. Ni Samara, amay sa agapo no apay ang nagbalin ang nagdakdakes ni Herodias. Ako, nagbasulak. Saan ko maanatay ni Nana siya na? Saan mo apabasulen ti bagim? Ni Herodias ti aking basol iti amin. Ay ayatem ka din ni Samara. Agpampanunot ken agpuspuso ka kadin a tao. Ari sa Koreas. Adda ken katipangedden. Ited ko ti wayawayam, Kumar. No piliham ti agsublimanan iti lubong. May sakanton anaan-anay a tao. Mabalhin nga adda mabati abilag mo. Ngem saanen akas ita. Saan ang mabaling nga agbayagak dito pagbaludan? Di matagsubli ti abogadok. Tirong, ape asan kang agsaw? Boss! Kaya may sabalo takatwata dito yung salda. Intun bigat ka no tipat na kabitay na. Ang mga lusumano no takan no masintensaan, boss. Salbag ka. Saan ang mabalin na mapasamag dayta? Ato tinapapatay tayo, boss. Isarding mong dayta, Tirong. Saan nakabutbutgan? Nudimngeg ka kumay di kanyak, Herodias. Saan ka anay pupok iti day ti pasit ti planeta nakabarbara? Aniya ti kaddam dito'y Kumar. Bahasol mo, no apay ang nagbali ng adakas. Gaputa pinilim ni Samara nga ayatan ng iti siyak. Sanak apapasulan. Mano apagilyan ti pinagugubat mo? Mano aribo at atati na tayo gabuking ka? Panawan akon, saan ka akayat akasarita? Ang mga no day 20 maudi pa nakita ta. Pinagpilinak ni Ari sa Koreas. No kahit ko tiyag subli iti lubong. Subliyam ni Samara ijay lubong. Dahito iti tandaan. No makalibasak, suruteng ka iti dagamanan. Kat riribukan kayo. Rabiin, Samara. Ang adda ka pa'y laang di tiruar. Anya titang-tangadem. Namurumuran ti langit iti bituan tatang. Kunada man, adda ka no bituan akaibatugan ti tungkal maysa. Kadagita abituan. Anya abituan ti planeta da Kumar. Ah? Impalagip yung manan ni Kumar. Nay, kita day agsilaw-silaw. Bituan nga ta nga adda ipos na day jay, wano. Abay kasto ti marikrik nga ka. Anya ti, ipasimudaag da ito. Nagbisun ti lugan iti lawang.
Aditi makikita. Kasla ni Kumar. Iniinot ang nagbaliw tilangana. Ni Kumar. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.